ɖeka ɖo ade mia to. Esia ta mele sia ɖe nye menye nu yeye ke nye. Dzra ɖokuiwò ɖo le klalo keŋka ɣeyiɣia dzɔ. Afi relax. Nyadzɔdzɔ ma ɖeke menyo kpakple avu o. Ne avuwo le ɖokuiwò me kple nyadzɔdzɔ gɔme te wɔ wò ɖeka va. Evɔ wotɔtɔ. Nya dzigbɔɖi ƒe nya wònye. Aleke wò ɖɔkita nu ke ɖe dɔnɔwo ŋua ɖe dzigbɔgeɖi agbɔ fũu hafi adze dɔ gɔme nenema ƒe nya wònye. Elabe nenye be nèwɔ dzodzodzodzodzodzodzoa, si amewo wò ŋku makɔ se gblɔ nye be amea mele mele settle o. Aleke ne ŋku ko nye be amea mele settle o. Gake ɖewomahi menye ŋue o lo, gake wò ŋutɔ nègbo dzi ɖi ko ŋamea dzi ɖe ɖi. Ekɔ ma ɖe, meke magava fia manyo ɖo. Afɔ ma ɖe nyo fi ɖo. Ta menye akɔwɔwɔ ƒe nya hã wonye. Ee nye le radio dzi be. Ee egbe menye veve menye wonye o. Ee awɔ. Ame medzi na ame yi ke kɔna ɖokui ɖe dzi. Ne nyadzɔdzɔdɔ ɖe ɖokuiwo kɔm ɖe dzi, ne yi ɖe ame aɖe kpɔ be yeaxɔ nyadzɔdzɔ mekɔ be na o. Elabe ekpɔ be bɔbɔ ɖokuiwo mɔ tɔgbitɔgbia. Ale be evɔ̃ na o, mebu na ame o, evɔ̃ na ame o. Nu ɖe sia ɖe yi ke le mewòa, wò ŋkume ko mɛmɛmɛmɛ le. Ta ŋu fia nenye be ƒo fia wòdze amee ƒomevi le nya ma ɖo, wonya wo xoxo. Ta enye dɔ ɖe yi ke esesẽ vie. Nya ma ɖo dzigbɔɖi ma meli o. Wo meli o gake ŋku na mi ge awɔe ɖe ɖe ko. Xe dzodzo. Ama kpɔ be mi enyo kpanu. Gake ne va te ɖe me ko. Ee, vava ɖe mo va nyuie ya.